Vortoj por justa paco. En ĉi tiu podcasto mi intencas donaci momenton por mediti pri vortoj por justa paco el la klasikaj aŭtoroj de la Esperanta literaturo. Klasikaj aŭtoroj estas tiuj, kiuj forpasis. En ĉiu epizodo mi laŭtlegas citaĵon kaj donas je la fino la referencon. Feliĉan meditadon al ĉiuj. Izolo. Cinikaj sonetoj, numero 5. Ho, homo del futuro, vivanta milde, pace, ĝardene kaj palace, en lukso kaj plezuro. El via brila turo priridas vi grimace nin, kiuj kulpe, lace baraktis en teruro. Senpeka, sendifekta, vin nura virt-ornamas, en vi la krim-infekta de rab kaj murd ne flamas. Kiel mi vin perfekta envias kaj malamas. El Izolo, lasta poemaro de Koloman Kolocsay, eldonita post la morto de la poeto, eldonita en jaro 1907 en urbo Budapeŝto, eldoninto Universala Esperanto-Asocio. Plena teksto de la poemaro en la retejo egalite.hu/Kolocsay, K O L O C S A Y, /izolo.htm. Dankon pro via aŭskultado. Se vi ŝatas la projekton Vortoj por justa paco, vi rajtas subteni ĝin unufoje, regalante min per kafo, aŭ konstante per mia konto ĉe Liberapay. Ligilojn vi trovas en la priskribo.